Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Stwórco gwieździstych przestworzy i wieczne światło wierzących, Chryste, coś wszystkich odkupił, wysłuchaj naszą modlitwę. Zdjęty litością nad światem, któremu śmierć zagrażała, Jego zbawieniem się stałeś i uzdrowiłeś z niemocy. Świat już pogrążył się w mroku, lecz Ty, jak słońce promienne, z łona dziewicy wyszedłeś, zrodzony przez nią w czystości. Byty niebiańskie i ziemskie, posłuszne Twoim rozkazom, hołd Ci składają w pokorze i sławią Twoją potęgę. Ciebie Najświętszy prosimy, nim przyjdziesz sądzić sumienia, obroń nas w życiu doczesnym od przewrotności szatana. Chryste nasz Królu łagodny, niech Tobie z Ojcem i Duchem będzie podzięka i chwała przez całą wieczność bez kresu. Amen. Uzdrów mnie, Panie, bo zgrzeszyłem przeciw Tobie. Błogosławiony człowiek, który myśli o biednym. Pan go ocali w dniu nieszczęścia. Pan go ustrzeże, zachowa przy życiu. Uczyni szczęśliwym na tej ziemi i nie odda go w moc jego wrogów. Pan mu pomoże na łożu boleści. Podczas choroby poprawi mu posłanie. Mówię, Panie, zmiłuj się nade mną. Uzdrów mnie, bo zgrzeszyłem przeciw Tobie. Mówią o mnie ze złością moi nieprzyjaciele. Kiedyż wreszcie umrze i przepadnie jego imię, a ten, kto mnie odwiedza, mówi puste słowa. W sercu swoim złość gromadzi i rozgłasza ją, skoro wyjdzie za drzwi. Szepczą przeciw mnie wszyscy, co mnie nienawidzą i obmyślają zgubę. Zaraza złośliwa nań padła, już nie wstanie ten, który się położył. Nawet mój przyjaciel, któremu ufałem i który chleb mój jadł, piętą we mnie godzi. Ale Ty, Panie, zmiłuj się nade mną. Dźwignij mnie, abym im odpłacił. Ja po tym poznam, żeś dla mnie łaskawy, że wróg mój nie będzie nade mną triumfował, a Ty mnie podtrzymasz dzięki mej prawości i na wieki umieścisz przed Twoim obliczem. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, aż po wszystkie wieki. Amen. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uzdrów mnie, Panie, bo zgrzeszyłem przeciw Tobie. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest naszą obroną. Bóg jest dla nas ucieczką i siłą, najpewniejszą pomocą w trudnościach. Przeto nie będziemy się bali, choćby zatrzęsła się ziemia i góry zapadły w otchłań morza. Niech jego wody burzą się i kipią. Niech góry się zachwieją pod jego naporem. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest naszą obroną. Nurty rzeki rozweselają miasto Boże, najświętszy przybytek Najwyższego. Bóg w nim przebywa, a ono się nie zachwieje. Bóg je wspomoże o świcie. Zaszemrały narody, wzburzyły się królestwa. Zagrzmiał głos Jego i rozpłynęła się ziemia. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest naszą obroną. Przyjdźcie, zobaczcie dzieła Pana, zdumiewające czyny, których dokonał na ziemi.
On uśmierza wojny aż po krańce ziemi. On kruszy łuki i łamie włócznie, a tarcze ogniem pali. Połóżcie temu kres, a we mnie Boga uznajcie, wywyższonego wśród narodów, wywyższonego na ziemi. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest naszą obroną. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest naszą obroną. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, Panie. Wielkie i godne podziwu są Twoje dzieła, Panie Boże Wszechwładny. Sprawiedliwe i wierne są drogi Twoje, Królu Narodów. Któż by się nie bał, Panie, i nie uczcił Twojego imienia, bo tylko Tyś jest święty. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, gdyż ujawniły się Twoje słuszne wyroki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, Panie. Jeden dzień jest u Pana jak 1000 lat, a 1000 lat jak jeden dzień. Nie zwleka Pan z wypełnieniem obietnicy, bo niektórzy są przekonani, że Pan zwleka. Lecz On jest cierpliwy w stosunku do was. Nie chce bowiem niektórych zgubić, ale wszystkich doprowadzić do nawrócenia. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Okaż nam swoje oblicze, a będziemy zbawieni, Panie Boże zastępów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Z Egiptu wezwałem mego Syna. On przyjdzie, aby lud swój zbawić. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Z Egiptu wezwałem mego Syna. On przyjdzie, aby lud swój zbawić. Z ufnością wzywajmy Chrystusa, który jest naszym pasterzem i strażnikiem dusz naszych. Pan miłosierny, niech nam błogosławi. Dobry pasterzu Bożej owczarni, przybądź i zgromadź wszystkich ludzi w swoim kościele. Pan miłosierny, niech nam błogosławi. Panie, wspomagaj pasterzy swego ludu pielgrzymującego, aby gorliwie paśli owczarnię aż do dnia Twego przyjścia. Pan miłosierny, niech nam błogosławi. Wybierz spośród nas głosicieli Twego słowa
aby przepowiadali Ewangelię aż po krańce ziemi. Pan miłosierny niech nam błogosławi. Zmiłuj się nad wszystkimi, którzy strudzeni ustają w drodze. Spraw, aby znaleźli pomoc przyjaciół. Pan miłosierny niech nam błogosławi. Okaż swą chwałę w niebie, tym, którzy na tym świecie słuchali Twojego głosu. Pan miłosierny niech nam błogosławi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Okaż swoją potęgę, Panie, i przybądź. Niech Twoja opieka wyzwoli nas od niebezpieczeństw grożących nam wskutek naszych grzechów. A Twoja moc niech nas zbawi, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.